Kejingit upat ba kamal ki lat umkra constituency. Kalapau hadin bagi samla ki rangba mat ki long kemi ki la penpau i kejing kermen bau MDC kathan uba Fantin Joseph Lakadong undang jok kemu MDC hake ni kenti ke menta hake election ke banlong hake arpuwe terik urempang arajar arpusang. Kini ketika skin kibala ai ni bak Fantin bang nila ut ni ba kani ka nala ko mo ki bala Islam ni ka tadi ke ba tu ha ko mo ko ba tapi itu ko tu ba sile ni to ko jingli ke pat ni ha i but i wat nasuan expect him ni ke ada situ hi la Islam ni la ai la Islam ni ka ni ba ai ka skin ke ni ini tangkat taru kadang dong susu skim baso aku kena dong ni di belayo bila ini ban beteng nang ni sudut sebut penselam ni kumur kila ke skim kam dahe ada MDC i hap su pia dian dia ke wala tar ni sungu wai MDC ni yo penting bala so ni la kloi ha kan ai ka kumur kadiang i ban ni rap ke dong jeni syukur pak syukur isu dua iba ini sindu pain dang job dang terima habat ni ba jang kadong tahi ibu na wilayah kamtam ki beduk besok ani wilayah ha kamtam paling tipe itu kamtam ki beduk kamtam ki for school itu kamtam ki kop anda bamla ki bamdan kadiyo na benda pe ke media pasti di tele di tewan sini lah li dawan li kejengkan kam ini di manusia ni juirap itu by school di bapang bestom itu ilayah rabon mah ada ni kalau ke ikba semua sibun i kan bagaimana di sini kumai kong kalian kelijen keli pi mah api hasak ni apa lengkap pi dan konstitusi sini kono pi semua halor kan ika election ko banta Masmo komen ni nama bani objek ekonomi kematri nak constituency ban present ini kita ba nak constituency ni akan fight nak berita ni kita bikin yo kerjani di kamjni kita pisau kono halor ya halor ka uni MDC ba menta ba Fantin iban ibri ba kloi ban yarap ini di pagba ka lo benyarap ka benipor ka bilik iu lo benyarap ilan iba kiai kam ibara kun tu pi ton kanu ka jing so ba Fantin dang job na sini ho ba ka support jini support jenis kita buat next company baik job baik nama buat long period bakal nak mengharap ni ialah berban dan kena kapal juga Kleva what sekali pik dia kuno pisau halor kanika election momenta ni te ba sat vote betnya I ba Fantin te ngatrai tai bang vote tip so mah betul tangi ini dan ta hajinya le tem la hi ban tai song hong breu mo jet ya no bat ni te ba ngi sajit Ngets kem baka jingit bat jingshania upat ba yu ba Fantin Joseph Lakadong kan long kata ka jingkerku ka bakrau ya ka snong ka thau bat ban la ban wanra ya ka kampen roy hagani ka constituency kipat ba kilong ki bastard bat shempang jit biang menta ka kenti yo breu bala ban wanra ya ka roy ka par vote ha iba Fantin Joseph Lakadong shon ha ka sharp jong ka kon